الحمد لله المتوحد في الجلال بالكمال الجمال تعظيما وتكبيرا، المتعالي بعظمته ومجده، الذي أنزل القرآن على عبده ليكون للعالمين نذيرا. واستعينه استعانة من لا يملك لنفسه ضرا ولا نفعا ولا موتا ولا حياة ولا نشورا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شريك له وأكبره تكبيرا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله رحمة للعالمين ومهجة للسالكين وحجة على العباد أجمعين، فأبى أكثر الناس إلا كفورا. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه الذي أذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأن تخلصوا له الأعمال وتراقبوه في جميع الأحوال. Roduuwa'ya, Magano waajje, Magano waajje, dhaamsa adhe, dhaamsa adhe. Maganu waajjattoha qulqulleesse xalashshe looso'ne loossinaaha, shirketenni qulqullaambo looso ikke, Maganu wo'manka wote ledo'ne noo mooticha xeertirao ikkiha la'a noo'neha mitte saate la'ate giddo fultineo ikki Magano seekkitine mule'ya no yitine waajje. Wo'munku akatinni mule'ne noota affe isi ibaada widira higgene shiqqi yiiyye. Maganu baxaa looso loosse, watajannibu xeertidhe, Maganu hanqaa loosi aaninni xeertidhe, Maganu hoollori aanii xeertidhe. Ayirradu soqqamaanchi aaninni qinaambohu hadiisu konne lawaahona: annahu qaal alkayyisu man daana nafsa. Manchu beetti egennaamoho yinaahu, manchu beetti giddonni egennaamu manchi, wa amila lima ba'da al-mawti, hattono xiinxalle lae buuxe egennaamoho yinaa manchi, afino yinaa manchi, reyote gedensaanni xaqqamaasire loosi'no manchooti busuleho yinay manchi. Dakkaamaho, mittore afino ikkiho, gowwaho yinay manchi lubbosi woshshituwa yee yee alla daanga Maganu haasaino manchooti. Umar bin al-Khattabihu togo yaanno: Maganu loososi baxosina, haasibu anfusakum, lubbo'ne marammarre, mirmaaru mirmaaru Maganu albihu daayikkinni techo ullate aana heedhine lubbo'ne marammarre. Manna mi'a labbaaha jaakkal wazinuuha, miizaanaho worre hay qabla an tuuzanu, loosi'ne mazzanamikkinni looso'ne ki'ne umi'ne mazzanne. Watahabbuu lil ardi akbar ay Maganu albaanni aw idal maashari addabaabera martinikkinni kawaanni baraxxine Maganu albira martinikkinni hakkoy barra yawma idin tu'raduuna laa takfa ala Allahi minkum khaafiya, mitturite laasikkiha baalunkuri shiimuno jawuno reqecci yaanno mootichi albaanni martinaa heedhinoyina, hakku barri dayikkinni lubbo'ne marammarre looso'ne hay ani ma loosiroommo yite loosokki loosoottoha lubbokki giddo shiima assite la'e. Loosoho jawaatoottoha ikki, bunshete aani qoroomoottoha ikki, seejjante loosiroommo yite loosokki jaja agurte tawba batisi, tawba batisi, hawarrono soodono. Ayirradu soqqamaanchi wonjalensa mayirronsari nafunni xibbenge toobbantaata macciishshootto, lamalaa doocho barrunni toobbantaatano macciishshootto. Atinna anina hakkunni roore afiinke illenke wonjale loossanna hee'noommori, wonjalenke qolte mannaho bala ikkite ka'eentini giira ikkiteenna gawajjote aana hee'noommori, rodoo'ya, jawaante toobata hasiissanke. وقال حسن رحمه الله، Maganu mararosina, Hasani togo yaanno: inna aysaru nnaasi hisaaba, hisaabinsa shaqqaansa manni, hisaabinsa qallaale. ikkansa manni qiyaamate barra insaooti. Hiikkoriuuti? Hasibu anfusahum lillah, Maganoho yite lubbonsa marammartooreeti. Mamoote? Fii haazihi dunya, tenne alamete heeshsho aanaanni heedhe, alamete heeshsho aanaanni heedhe marammartuu gedensaannina, hay yaaddonsa wo'manka facci asse agurte aakhirate loosi widira higge ka'e juhude assiteoreeti. Yaaddonsa, qaaggonsa aakhirate widira calla ikkiteoreeti. Sa'eotera Maganu maaro xa'midhanni gatteonsa idimera danchumma loosidhanno mannootaati. Roduuwa'ya, hiittooreeti tini? Ikkiha ikkiro buuxxe marammarte la'uro loosu kuni qaaffaanooti, qaafonsa shirkenna bida'ate massite gaajja'e hunsaansa ikkiha ikkiro amsaku rakke ka'e lubbonsara fireene kadde amadde Maganu hanqaarinna ayirradu soqqamaanchi doogo aaninni gobba assa looso ikkiro fireene lubbonsata kadde amadde agurte fultaworeeti. Wa innamaa yasqulul hisaabu yawmal qiyaama, hisaabu kabbaddi yaanno mannooti qiyaamate barra allaziina jaazawul umuura faakazuuha min gayri muhaasib, marammartukkinni sammi yite yee ikkaallana yite islaamimma lawaa loosootina yite shaashshanna kooffiyya danchu garii wodhite isliminnu baxaa loosooti yite a'a marammartukki sammi yite daakkawo mannootira loosinsa kabbaddi yaannonsa. Faqa fawajadullaha, Maganuwa afidhawo, ma ikkiteori afidhawo, loosinsa booduno gatikkinni dammare dammarensa abbaazaensa he kuneeti yee kaeentinni fushshawonsa yaate qeecha kabbaddi yiinoha. A'uuzu billahi mina shayxaani rajiim. Allah subhaanahu wa ta'aala ayirradu Qur'aanisi maalalora togo yaanno: Wudi'a al-kitaabu fatara al-mujrimiina mushfiqiina mimma fiihi wa yaquuluuna yaa waylatanaa maa lihaadha al-kitaab laa yughaadiru saghiiratan walaa kabiiratan illaa ahsaahaa, ila aakhiri al-aaya. Allah subhaanahu wa ta'aala loosinsa qeecha mazgabansa loosidhooha reqecci yiinoha xawinoha afidhawo, xawinoha afidhawo giddo noonsa loosinsa qeechinni ledo. Hattee yannara togo yitawona, hatto yitawori ledo ikkitinoonte. Wayaquuluuna yaa waylatana, way baonke, way gaabbonke, ma ikkeyo mazgabaati kuni? Ma ikkiteyo borrooti tini? Shiimano hey jawano, shiimano maaxxawo ikkitinna gatikki baalanta hashsha loosummota, barra loosummota, dubbunnita mittu anfo ikkita, mittoho afino ikkita, mittu duduwono buunxo ikkita, tunsichunnitano tunsichunnitano dubbu giddotano baalanta reqecci asseehu kuni hiikkeyo mazgabaati? Shiima tee'litaasikkihu baalanta gudise reqecci asse amandohu ma ikkeyo daafiraati? Sa'ao yannara baalanka baalanka balaxe sae qixxaawe noonsaha afidhawo. Maganinke ma ikkeyo daafiraati togo assaahu? Walaa yazlimu rabbuka, ani mootichi'ne loosi'nota manchunnita keeresi ikkito sharresi mitteno diyemeexeemmosiya. Keere ikkituro ixife dirribe asse tirfisiiseemmosina, sharre ikkituro hattee sharrichosi qanaabbare kae ise abbaazaesi isellawe xaphi asse saaseemmosi yaw rabbal izzati wol jalaal. Roduuwa'ya, konne ikkeyo daafira seekkine ka'ne qorowammo, hawarro soodo tawba batinso, hawarro soodo Maganu widira hinge qulqullaambo, loonsoommoti Maganu albaanni amadantaa noota anfe, mitturino gatikki ga'a mazgaba wole hansaawo ikkitanna wole misikirete shiqinshawo ikkita affe, umikki umikki looso borro anabbaphi yeennahe hanni tiro atinni lairi yaannohe barri daanni noona, hakku barri dayikkinni balanxe ma ikkinona toobbantona, qulqullaambe fullona. Inna Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha alladhiina aamanuu salluu alayhi wa sallimuu tasliima. Wa baaraka Allahu. وبارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.